E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei mahana ʻāpī, ʻoutou hoʻi rā tē faʻaroʻo mai nei nā roto i tō ʻoutou mau faʻaroʻo ānei, e tō ānei tō ʻoutou mau ʻutuāfare, roto ānei te tāpeʻaraʻa, te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā i roto i te fare maʻi, e te mau motu atoʻa tē faʻaroʻo atoʻa mai ra, ʻia ora na tō ʻoutou i teie mahana. Tae noa atu tē mātaʻitaʻi atoʻa mai nei nā roto i teie natinara, parauhia nei Hope Channel, Facebook, YouTube atoʻa. ʻIa ora na atoʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie mahana ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa te mau rave ʻohipa i roto i teie nei fare rātio nei, tae noa atu te taʻata haʻapaʻo pitopito. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie nei mahana. Papi Viri, nehenehe ānei ʻoe e rave mai tō tātou pureraʻa mātāmua roa? E, ʻoia, māuruuru maitaʻi. Vai noa tātou mā te miti tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tei ʻī i te aroha e tāmani maitaʻi. Te Atua tei tiaʻi, tei pāruru ia mātou, e tae roa mai i te poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i faʻatiʻa faʻahou ia mātou, mai niʻa mai i tō mātou mau taʻotoraʻa. E ʻua arataʻi faʻahou mai ʻoe ia mātou i te vāhi, i ʻō nei mātou e haʻaparare ai i tā ʻoe parau, i roto i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i te poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, parahi mai ʻoe i rotopū ia mātou, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. I ani ai mātou i teie pure i roto ia ʻo Ietu tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi Papi Viri. Hou aʻe tātou haere atu i mua. Te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie nei mau tāvaivoraʻa i roto i te rātio. Tē hinaʻaro nei au ʻia, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo atoʻa, e nehenehe ʻoutou e tāniuniu mai i teie nei nūmera, 49 45 59 60. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou uiraʻa, tē vai ra hoʻi ia te mau mero e nehenehe e pāhono atu i tā ʻoutou mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai. Papi Viri, e aha tā tāua te hiʻoraʻa paʻi ananahi ra i roto i tā tāua haʻapiʻiraʻa tāpati? Te parau hoʻi ia te huru paʻi o mea o Etera. E aha paʻi tōna huru i mua paʻi i teie faʻanahoraʻa e ʻitehia ra i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera? ʻOia, te huru o Etera, tō tātou atoʻa ia huru teie mahana, ʻere? Mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua i te tāpura ʻohipa nā Etera e rave i mua i te aro o teie nūnaʻa, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua i te tahi tāpura ʻohipa nō te faʻaararaʻa ia tātou teie nūnaʻa māʻohi e ora nei i te tino tō tātou i te ʻohipa e nehenehe e tupu mai ananahi. Mai te peu ē, i teie mahana tē riro nei tātou ei ʻāfaʻi māramarama i roto i teie fenua tā tātou e parahi nei. Nō roto mai i te parau nā te Atua e rave ia tātou. ʻEiaha tātou e haʻamāriri ē, ʻeiaha tātou e vaiiho noa i teie parau ē, ʻia tāpoʻipoʻi-noa-hia, e au rā ia tātou ʻia faʻaara, nō te mea e parau teie tā te Atua e tītau mai ra ia Etera ʻia faʻaʻite. E te faʻaʻiteraʻa tā te Atua i faʻaʻite ia Etera, ʻia hae e ʻānoʻihia te mau nūnaʻa o te Atua i roto i te nūnaʻa rāpae au, ʻoia hoʻi te nūnaʻa Tanaana, hōʻē atoʻa ia tātou i teie mahana. Tē piʻi mai ra te Atua ia rātou, ia tātou, ʻia haere mai tātou i rāpae au e ʻo mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra mau pohe, tā tātou e ʻite i roto i te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4. E tītauraʻa teie tā te Atua e tītau mai nei ia tātou. Ei rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama hau atu, tāmata tātou i te hiʻo i te reira manaʻo i roto i te Etera. I te pene 9, ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2, tā tātou i taiʻo i ananahi ra. E taiʻo faʻahou ā tātou i te poʻipoʻi nō te haʻapāpūraʻa i te huru o Etera i mua i teie mau taʻata ʻo tei rapu ʻē te feruriraʻa i roto i te peu e arataʻihia ra e te mau taʻata Tanaana. Nā ʻō ra iho nei ē, e oti aʻera te reira, ʻua haere mai ra te feiā rarahi iāʻu nei, e ʻua nā ʻō mai ra, te mau taʻata o ʻĪteraʻera, e te mau tahua, e te mau ʻāti Revi, ʻaore i faʻataʻa ia rātou i te taʻata, i te mau taʻata o te reira fenua. I te rave atoʻaraʻa i te parau faufau i te ʻāti Tanaana, te ʻāti Heta, te ʻāti Pereti, te ʻāti Ieputi, te ʻāti Amona, te ʻāti Moapi, te ʻāti ʻAifiti, e te ʻāti Amori. Teie mau nūnaʻa, mau nūnaʻa teie o tē pārahi ra i Tanaana. E ʻua tū tō rātou manaʻo i roto i te oraraʻa e orahia ra e rātou i te fenua Tanaana. E te tumu ia te Atua i ʻore ai e fāriʻi ʻia ānaʻihia teie mau taʻata i roto i te pupu taʻata o te Atua, ʻoia hoʻi te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. ʻIa nehenehe paʻi ʻia taʻa ʻē te pupu taʻata o te Atua e tā rātou parau, ʻia taʻa ʻē te pupu taʻata e ʻere nō roto i te pupu taʻata o te Atua e tā rātou parau. ʻEiaha paʻi teie mau taʻata ʻia ānaʻihia mai i roto i te pupu taʻata o te Atua, ʻa riro te fifi i te tupu. E ʻia taiʻo na tātou i teie pene 9 taʻatoʻa i roto i te ʻĒtera, e ʻite iho ā tātou i te fifi o tē tae mai, hōʻē atoʻa ia huru i roto i teie tau tā tātou e ora nei. Mai te peu ē, tē hōroʻahia mai ra te parau nō te faʻaipoiporaʻa i te mau taʻata rāpae au. Tō tātou hinaʻaro ïa i teie mahana, ʻaita parau, ʻaita faʻahou te parau nō te haʻaipoiporaʻa e riro ra ei ture haʻavīraʻa i te feiā o tei manaʻo ē, e haʻaipoipo i te feiā rāpae au. ʻAita faʻahou te reira ture. I roto i te anotau faufaʻa tahito, ʻoia. I teie rā mahana, mai te peu ē te tāne, e tāne faʻaroʻo, nā te tāne ïa e ʻimi i te rāveʻa nō te faʻafāriu mai i tāna vahine. Mai te peu ē te vahine te mea faʻaroʻo, ʻāreʻa te tāne ra ʻaita tāna tiʻaturiraʻa, nā te vahine ïa e ʻimi i te rāveʻa ʻia nehenehe te tāne ʻia fāriu mai i niʻa iho i teie parau. I roto i te anotau faufaʻa tahito, te ʻānoʻiraʻa, te reira te fifi. E ʻua ʻite tātou ē, nā roto i tō te fifi i ora mai, nā roto i tō te taʻata ʻānoʻiraʻa atu i te pupu taʻata o te Atua, i roto i te pupu taʻata ʻāti Tanaana, teie ïa ʻohipa e tupu nei, ʻia taiʻo na tātou te mau ʻīrava i muri iho ā. Tā te perofeta, tā te ʻĒtera paʻi ïa, e hinaʻaro ra i te hōroʻa mai. Terā ïa te tahi mau manaʻo ā. Māuruuru maitaʻi, Papi Miri, haere ïa tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana. E teie mahana, tā tātou haʻapiʻiraʻa. E aha te ʻohipa a ʻĒtera e rave? ʻIa riro vau i teie nei taeaʻe. Te uiraʻa. E aha paʻi te faʻaotiraʻa a ʻĒtera i teie mau feiā i rave noa ra i te hara? Nō te mea, ʻua tāmau noa rātou i teie mau faʻanahoraʻa. E muri mai, ʻua rave atoʻa rātou i teie mau vahine ʻē, e vahine atoʻa nā rātou. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie mau faʻanahoraʻa i ravehia e ʻĒtera? Enfin, te vāhi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto paʻi i te tuhaʻa. Te faʻahaʻamanaraʻa mai ia tātou ē, te tumu te Atua e haʻapohe ai te tahi pae o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i Ierutarema, nō teie peu. E rā nei, ʻua hōroʻa te Atua i te ture ia Mōte ra, ʻia faʻaʻite i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻeiaha roa atu rātou e hōroʻa i tā rātou mau tamariʻi tamāroa, tamariʻi tamāhine, haʻaipoipo i te mau tamariʻi e ʻere. E ʻere nō roto. Nō roto i te nūnaʻa. E te fifi tā tātou i ʻite mai, ʻeiaha noa, ʻua hōroʻa rātou i tā rātou tamariʻi, ʻo rātou iho, tae noa atu i te mau parau ʻāti Revi, e te mau parau tahuʻa, ʻua rave atoʻa rātou i te reira peu, tā te ture a te Atua i ʻōpani. E nei? Pāpū maitaʻi. Teie te vāhi fifi, tē ʻite ra tātou ē, nō Nehemia rāua ʻĒtera, e ʻere te mea ʻōhie i faʻaʻāfaro te fifi. ʻAita te Atua e parau mai ē, ʻaita e peʻapeʻa. E nehenehe noa e faʻaʻāfaro noa, ʻaita. Tē parau ra te Atua, ʻē, ʻaore rā, ʻaita. ʻAita. E ora, ʻaore rā e pohe. I roto i te Pīpīria, mai te Tenete e tae i te puta ʻApotarupo, ʻaita tātou i ʻite hōʻē taime tō te Atua parauraʻa ē, ʻaita e peʻapeʻa. Te taʻata terā parau ra, ʻaita e peʻapeʻa. Tē ʻite mai, nō te faʻaʻāfaro terā fifi, e ʻere te mea ʻōhie nō ʻĒtera rāua ʻo Nehemia. Nō te aha? Nō te mea, ʻua faʻaea te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, te mau tāne, te mau vahine, e ʻere i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E tē faʻaoti ra rātou, ʻia au paʻi i te tuhaʻa i aranahi ra, ʻua faʻaoti rātou e faʻahoʻi i teie mau vahine. Terā ia te auraʻa, faʻataʻa ia rātou i teie mau vahine. Mai te mea ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō te mea teie mau vahine, e ʻere paʻi te mau feiā tiʻaturi i te parau a te Atua. E, mau vahine ʻētene. Parau tātou ʻētene, ā? ʻAita rātou e tiʻaturi i te Atua, e tē vai ra tā rātou haʻamoriraʻa. E nei? E ʻere paʻi, tē vai ra paʻi terā taʻa ʻē rahi. Voilà, taʻa ʻē rahi, ʻia au paʻi te ture tā te Atua i hōroʻa mai i te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻŌfati rātou te ture a te Atua. E nei? Teie nei, nō te faʻahoʻi i te mau vahine, ʻaore rā, nō te faʻataʻa i te mau vahine, tē vai ra paʻi terā parau e divorcé. Ā? E ʻia rātou divorcé tā rātou mau vahine. Teie nei, te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaita te reira taʻo i roto i te Pīpīria. E nei? ʻIa faʻaea ʻoe i te hōʻē vahine, tā te Atua e ʻōpani, ʻeiaha ʻoe e faʻaea, ʻia fifi nā ʻoe, nā ʻoe e faʻaʻāfaro tō ʻoe fifi. Tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i parau mai ra. Nō reira, te mau tāne ʻo tei faʻaea tā mau vahine, e ʻere te ʻĪteraʻera, nā rātou iho e faʻanaho te parau nō tā rātou vahine, te faʻahoʻiraʻa i te mau vahine i roto i te rima o tōna metua. E nei? Te ʻa tahi ïa fifi, te piti o te fifi, te mau parau vahine, te mau parau tāne, faʻaea i te mau parau vahine. Faʻanaho rātou te tamariʻi. Mau fānau, e. E nei? E te fifi, nō te mea te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, Pīpīria, te mau parau tamariʻi fānauhia mai, e ʻere nā te mau parau tāne haʻapaʻo ia rātou. ʻEita. Nā te mau parau māmā, e? Nā te mau vahine, e ʻere tātou i te ʻĪteraʻera, parau ʻētene. E te parau ra, te parau tā Nehemia e Etera, mea fifi roa nō te mau tamariʻi, nō te mea ʻua ʻaramoina ia rātou i tō rātou reo, terā reo Aramea, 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 Aramea. Nō te haʻapiʻi ia rātou i te Pīpīria, nō te mea pāpaʻihia te Pīpīria i roto i te reo Aramea. E te reira te fifi nō te mau tamariʻi. Nō te mea ʻaita rātou e taʻa maitaʻi i te reo. ʻAita rātou e taʻa ra tō rātou reo. E, ʻaita e taʻa. I tā tātou i ʻite ra i teie mahana. ʻIa paraparau nei ʻoe i tā tātou mau tamariʻi nā tō te iho, mea niʻa ʻoe. Nō te mea ʻaita ʻōna i ʻite mai ra e aha tā ʻoe hinaʻaro e parau atu. Nō te mea ʻua haʻapiʻihia rātou i roto i te reo Farāni. Farāni. ʻIa, nō te mea mea ʻino te reo Farāni. Mea ʻaita rā tātou e faʻaʻite i te haʻapiʻi ia rātou i tō tātou reo. E au paʻi ʻia tātarahia te parau tā ʻoe e parau ra nā roto i te reo Farāni. E au atoʻa ʻoe ʻia tātara nā roto hoʻi i tō tātou reo. ʻIa māramarama mai. ʻIa māramarama te ia tamariʻi, e aha te ʻohipa tā ʻoe e parau ra. E te fifi e ʻitehia ra i te anotau o Etera rāua Nehemia. E ʻere mea ʻōhie, e rā nei, e te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, 111 mau taʻata ʻĪteraʻera, faʻaoti rātou tō rātou manaʻo e faʻahoʻi. Mea rahi. Mea rahi. Mea rahi. E, mea iti ïa te reira i niʻa i te mau feiā ʻaita e hinaʻaro. Nō te aha, nō te mea, ʻua faʻaea rātou i te mau vahine, e ʻere tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua fānau te tamariʻi, ʻua here rātou tā rātou vahine, tā rātou tamariʻi, nō te faʻahoʻi. Mea fifi. E ʻere te mea ʻōhie. Mea fifi paʻi i roto i terā ʻatiraʻa tō rātou. E nō reira te parau ra tā tātou Atua, tā Pīpīria, e tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e nō rātou, e te maraʻa ia rātou i rave te faʻaotiraʻa. E nō reira te Atua e parau ē, ʻeiaha. Nō te aha, nō te mea tē vai ra tō ʻoe fifi i muri mai. E te mea ïa tā tātou i ʻite mai. Tē terā manaʻo ānō i te vāhi, ā. Papi Wiri, māuruuru maitaʻi. E ani roa ʻoe, tō ʻoe iʻoa? Vincent. Vincent. E ani roa ia ʻoe, Papi Wiri, ʻia taiʻo mai ʻoe teie ʻīrava i roto i te Etera, pene 10, ʻīrava 15. E riro e tano ai terā manaʻo tō Vincent. E te taiʻo ra vau, Etera i te pene 10, e te ʻīrava 15. Nā ʻō ra ʻo Ionatana ʻAtahera. Anaʻe ra, e ʻo Iahatia ʻAtutava, tei rave i taua ʻohipa ra, e ʻo Meturama, e ʻo Tapetai ʻāti Revi, e tauturu ia rāua. Terā? I roto paʻi i te faʻanahoraʻa, e teie paʻi nā taʻata e maha. Te auraʻa ra, ʻua turu atoʻa rāua i teie manaʻo, teie paʻi mau taʻata e faʻaoti atoʻa ra rātou, teie nā taʻata e maha, tē turu atoʻa ra rātou tō rātou manaʻo, ʻia faʻahoʻihia i teie mau vahine ʻē. E ʻere ānei, Papi Wiri? E, ʻia au hoʻi terā manaʻo tā Vincent e parau ra, e parau fifi teie. Nā hea paʻi ʻoe e nehenehe mai te peu e ʻo nā ʻahia paʻi i te faito, e 30 matahiti tō ʻōrua faʻaea ʻāmuiraʻa. E te taime nei hoʻi te parau e, ʻeiaha ʻia ʻānoʻihia te haʻaipoiporaʻa e te feiā. ʻUa nā muri mai te faʻaotiraʻa, ʻua nā mua atu te faʻaearaʻa. Teie nei nā hea? E aha paʻi tā ʻoe mea e nehenehe e rave i mua paʻi i teie faʻaotiraʻa? Faʻaotiraʻa teie, tā ʻEtera i hinaʻaro ra e parau i te mau taʻata tamariʻi a ʻĪteraʻera. Teie nei, i roto i te ʻāʻamu tā tātou e ʻite ra, e rave rahi o tei fāriʻi i roto i teie manaʻo nei. Mai te peu paʻi e au ia teie paʻi ʻohipa ia ravehia, e aha paʻi ia te fifi e nehenehe e tae mai? Nō te aha, nō te aha paʻi te tumu paʻi te Atua i parau ai ia ʻEtera ia rave i te faʻanahoraʻa, tē vai ra ia te tahi tumu. ʻAita te Atua e hiʻo noa i te oraraʻa pae tino, tē hiʻo atoʻa ra rā te Atua i roto i te oraraʻa pae vārua. Teie nei nā roto i te fifi e fārereihia e teie nūnaʻa i roto i te oraraʻa pae tino, e haere roa te reira fifi i roto i te oraraʻa pae vārua. E tō te Atua hinaʻaro ia maitaʻi nā hiʻoraʻa e piti atoʻa, ʻoia hoʻi, te oraraʻa i te pae vārua, e te oraraʻa i te pae tino. ʻIa ʻore te hōʻē ia ʻāfaro i roto i teie nā oraraʻa e piti, e nehenehe hoʻi te fifi ia tae mai. Teie nei, i muri aʻe paʻi ia tātou e hiʻo atu ai ē, e aha atu ra paʻi te faʻaotiraʻa i roto i teie ʻohipa, maoti rā, te faʻahoʻiraʻa i teie mau vahine i roto i te rima o tō rātou mau metua. Tō rātou paʻi mau metua, ʻia tae paʻi teie taime e faʻahoʻihia atu ai teie mau tamariʻi tamāhine ānei, i roto i te rima o tō rātou mau metua. E aha paʻi ia te parau e nehenehe e māhia mai. ʻEre? E hiʻo noa paʻi tātou i tō tātou E hiʻo noa paʻi tātou i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Mai te peu hōʻē tamariʻi ʻo tei faʻaruʻe mai iā ʻoe, e ʻua haere hāmani tō rāua oraraʻa. E ʻua 20 te matahiti pārahiraʻa, ʻua 31. E te hōʻē mahana tē haere mai nei, e te ʻōtaʻa, e te mea, te mea, e aha atu ra i te ʻohipa, mea nāhea atu ra. E aha paʻi tā ʻoe faʻanahoraʻa, e aha tā ʻoe rāveʻa nō te paraparau. ʻEre? Teie nei, te taʻata ia, tei iāna te tiʻaʻauraʻa i teie ʻohipa, nāna ia te ʻutuāfare o te fifi, e tātara i te fifi. ʻEre? Teie nei, ʻua hōroʻahia mai te faʻaotiraʻa nā mua roa, te reira te mea pāpū, te taime ʻōhie aʻe te reira nō te faʻaʻāfaroraʻa i te fifi, ʻia ʻore te fifi e tae mai i muri mai. E ʻua nā mua mai te faʻaararaʻa, teie nei i roto i teie ʻohipa o tei tupu, tē vai ra te tahi mau taʻata ʻo tei faʻaea ana i te vahine nā mua atu, te mau vahine nō rāpae au. ʻIa hiamoʻahia ia tātou ē, tō ʻĪteraʻera pārahiraʻa i te fenua Tanaana, mea Paparonia, nō reira mai teie mau taʻata te faʻahoʻiraʻahia mai i Ierutarema. ʻUa faʻaea te tahi mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i te mau taʻata nō Paparonia, i Paparonia, haere mai ai rātou i roto i te ʻoire nō Ierutarema, e aha paʻi ia tā tātou manaʻo i roto paʻi i te reira, mea fifi roa, ʻere? Te fifi, te parau roa e te fifi, tei ia tātou te fifi, te raveraʻa i te reira faʻanahoraʻa, mā te ʻore e faʻaō i te Atua i roto. Nō reira, i faʻahitihia atu ai terā manaʻo paʻi, nō roto i te Taramo 127 i te monirē ra, ē? ʻIa ʻore paʻi Iehova ʻia patu i te fare, paturaʻa faufaʻa ʻore tā te feiā patu fare. Te auraʻa, mai te peu ē ʻaita te Atua i tuʻuhia i roto i te ʻohipa, tē vai ra ia te tāfifiraʻa. E te tāfifiraʻa, ʻua tano ia terā parau tā Vincent e parau ra ē, nā ʻoe iho ā e amo tā ʻoe hopoiʻa, nō te mea ʻua māramarama ʻoe, ʻere? Tē manaʻo roa i roto i te taime ʻa haruhia ai te ʻoire o Paparonia e te nuʻu Metai e Peretia. Tē parau ra te Atua i te ariʻi Peretatara ē, ʻo ʻoe paʻi, ʻua ʻite ʻoe i teie mau ʻohipa. Nō te aha ʻoe i ʻore e faʻateitei i te Atua nā mua? Nō te aha ʻoe i haere ai i niʻa i tō ʻoe paʻariraʻa, te ʻāʻau e te reira mau mea? Teie mahana, e au iā ʻoe ʻia amo i tā ʻoe hopoiʻa i teie mahana. ʻUa ea atoʻa ia terā mau taʻata i roto paʻi i te tau i Etera, e tātou atoʻa i teie mahana. Mai te Papi Willie. ʻIa pāhono atu vau i terā manaʻo tō ʻoe, e aha terā, nō te mea, terā paʻi huru, terā paʻi huru, terā nātura paʻi tō tātou, terā nātura ʻetaʻeta paʻi tō tātou. E rave noa hoʻi tātou nei tā tātou faʻaotiraʻa. Te uiraʻa, e taeaʻe Vincent. E aha tā te Atua e hinaʻaro, e faʻahoʻi i te mau tamariʻi, te vāhi nō reira mai, ʻaore rā, E ʻimi faʻahouhia te mau rāveʻa, ʻia haʻaputuputu faʻahou mai teie mau feiā ʻo tei māʻitihia nō te haʻapaʻoraʻa i te hiero, e ʻua hara atoʻa paʻi rātou i teie faʻanahoraʻa. ʻAe. E, enfin, te vāhi tā tātou nei e tāpeʻa mai, mea māramarama maitaʻi te faʻanahoraʻa a te Atua. Te parau ra te Atua, ʻeiaha. Teie nei, e aha te fifi, ʻua māuruuru rātou i te mea tā te Atua parau ē, ʻeiaha. ʻEiaha. E? Teie nei, hiʻo na tātou i te parau nō te mau ʻutuāfare o te fifi. E, ʻua faʻaea te mea, mai tā tātou taeaʻe faʻahiti ra. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tā ʻīrava 15 i te pene 10. Te mau ʻāti Iuta, fāriʻi rātou terā faʻaotiraʻa faʻahoʻi. Mea ʻere te mea ʻōhie, toru ʻāvaʻe tō rātou tuatāpaparaʻa teie parau. E rā nei? Teie nei, hiʻo na tātou i ʻō nei, ʻo Etera. ʻAita ʻōna haere i te manaʻo tā te taʻata, faʻaʻite mai te paʻi mau manaʻo haere mai nei. Te fifi i ō tātou teie mahana, c'est que, nā tō te reo farāni, on règle toujours des problèmes de l'église par nos émotions. Hein? Pinepine tātou te faʻaʻāfaro te mau fifi, nā roto i tō tātou huru taʻata. Tā te Atua ʻaita. ʻŌfati ʻoe i te ture, faʻahapahia ʻoe i te ture. E te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te haʻaipoiporaʻa paʻi i terā mau taʻata, i terā mau vahine, e ʻere paʻi i te mau, i terā, ʻaita tō rāua haʻaipoiporaʻa e haʻamaitaʻihia. ʻAita te reira e fāriʻihia. ʻUa mārō rā rātou i niʻa i te reira. Teie nei, te hinaʻaro ra a te Atua, parce que tā Etera hinaʻaro parau, e pohe te tae mai. ʻIa ʻore ʻoutou e faʻatītīʻaifaro tō ʻoutou oraraʻa, ʻia au terā taʻiraʻa a te Atua, e pohe te tae mai. E nei? E pohe tō muri mai. E ʻua mataʻu atoʻa rātou i terā parau. E au rātou e faʻatītīʻaifaro tō rātou parau. Teie te mea tā tātou i tāpeʻa mai. Teie nei, hōʻē mea tāʻu i tāpeʻa mai, nō te haere tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati atoʻa, nō niʻa paʻi ia te haʻaipoiporaʻa, i tō te paʻi te faufaʻa ʻāpī, ā. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi mau parau mero. ʻAita e peʻapeʻa, pūrū ʻua pāpetitohia ʻōrua, pūrū ʻua haʻaipoipohia ʻōrua, nehenehe e pāpetito. E, tē vai ra te tahi mau parau mero, tē haʻaipoipohia, nō te mea e pāpetito paʻi hōʻē mero. ʻIa au hiʻo te haʻapiʻiraʻa na, tē vai ra ia te hōʻē fifi. I roto paʻi i tāʻu hiʻoraʻa i teie mahana. Tē faʻaoti ra paʻi te taʻata te huru o te mea e anihia. Voilà, voilà. Tē haere ra tātou i te mea tā te Atua e parau ra ʻeiaha. ʻEiaha. E rā nei? Nā hea paʻi vau, nehenehe e parau tāʻu tamariʻi ē, voilà. Hinaʻaro ʻoe e pāpetito, tē vai ra i tō ʻoe hoa. E rā nei? Hoa tāne, ʻaore hoa vahine. Hinaʻaro e pāpetito, te ture a te ʻĒtārētia, e haʻaipoipo nā mua, pāpetito atu ai. ʻAita e peʻapeʻa i ʻore ʻōna e pāpetito iāna, ʻo ʻoe rā, nehenehe ʻoe e pāpetito, ʻua oti paʻi ʻōrua te haʻaipoipohia. E fifi tō terā. Mea, e nehenehe nā ʻoe e parau ra, nā te Pīpīria e parau ra. E fifi tō paʻi terā, mai te peu paʻi e te ʻāpeʻehia i roto i terā faʻanahoraʻa. E, te parau mai terā, te parau mai terā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaita ʻo Etera faʻatiʻa ra te reira haʻaipoiporaʻa. E māramarama mai te. Mea māramarama mai te tā te Pīpīria. Nō reira tē hape ra tātou i te faʻanahoraʻa, te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Mai te peu e haʻaipoipo tā tātou tamariʻi, e pāpetito atu, ʻeiaha hōʻē te pāpetito, e hōʻē rā. ʻAita e tano. Enfin, tāʻu ia terā, te māramarama. E hiʻo nei tātou i te mahana. Pauroa te mau ʻutuāfare, ʻaore te mau couple, e? ʻO tāne vahine, ʻo tē haere nei i te reira faʻanahoraʻa, e haʻaipoipo, e pāpetito atu ai ʻoe, ʻati atu e paʻi tā ʻoe tāne, e taui ʻōna ra, e ʻōna pāpetito. E nei, mea nā reira tā te Atua faʻanahoraʻa, e rā nei? Ā, mai te peu e tē vai ra te haʻapiʻiraʻa ʻē atu. Nehenehe e faʻatono te reira manaʻo ra. Ā, te reira atoʻa mea tāʻu i terā, te Pīpīria, e te haʻapiʻiraʻa tāpati. E au paʻi ia rāua ʻia faʻaʻāfarohia. Piti atoʻa ra. Piti atoʻa. Terā ia te auraʻa. ʻIa nehenehe paʻi rāua ʻia riro mai hōʻē. Hōʻē. Terā ia te auraʻa, te tāne, tiʻaturi i te Atua, e te vahine, tiʻaturi atoʻa i te Atua. Terā hōʻē ra. Ā, voilà, terā te hōʻē ra. Mai te peu e hōʻē tiʻaturi i te Atua, e hōʻē ʻaita ʻōna tiʻaturi, e ʻite rā ʻoe nehenehe e hōʻē. ʻAita, e ʻite rāua. ʻAita e haʻaipoiporaʻa. ʻAita e pāpetitoraʻa. Enfin, manaʻo terā, manaʻo terā, manaʻo noa. E manaʻo maitaʻi roa terā tā ʻoe nō te mea. E faʻatiʻa noa atu hōʻē māʻa taime noa. I roto paʻi te faʻanahoraʻa, tē vai ra paʻi hōʻē tamariʻi tāʻu, hōʻē tamahine. Faʻaea mai hoʻi te tāne, ʻua fānau. Nō te mea tē tuatāpapa ra te parau nā te Atua. ʻAita rā i haʻaipoipo. Tōna hinaʻaro, hinaʻaro ʻōna haere i roto i terā pape. Paraparau mai nei ʻōna iāʻu, nā atu roa iāna ʻeiaha i teie nei. E au ʻia faʻaʻāfarohia tō ʻōrua oraraʻa nā mua roa. Terā ʻatiraʻa tō ʻōrua i roto i te haʻaipoiporaʻa, e terā ʻatiraʻa i roto i terā pape. Nō te mea te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻere te faʻanahoraʻa a te Atua mea ʻānoʻinoʻi. Nō te mea, tē hinaʻaro ra te Atua ʻia hōʻē ʻōrua, e au ia ʻōrua ʻia faʻaoti i tō ʻōrua parau, ʻia nehenehe ʻōrua piti atoʻa, haere i roto i te pape ia ʻoe anaʻe, ʻōrua piti atoʻa. ʻA, ʻua faʻataʻi mai ra rāua. Teie mahana, tē tīaʻi noa ra rāua, tē tīaʻi noa rāua tā rāua faʻaotiraʻa. Teie nei, tē ani ra vau i te, ʻua ani au, e ʻĒtārētia, ʻia pure-atoʻa-hia paʻi nō rāua, ʻia nehenehe teie tāʻatiraʻa ʻia tupu maitaʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia taʻa te taʻata. ʻEre mau ānei. Papi Uiri. Te manaʻo taʻa hinaʻaro, te vāhi faufaʻa rahi, ʻeiaha tātou haʻamaoro i te mau tuatāpaparaʻa tā te taʻata i manaʻo ra. Haere tātou i tā te Atua faʻaotiraʻa. Parau te Atua ē, ʻeiaha, ʻeiaha. E tē mārō nei te taʻata e haere i ʻō, parau te Atua, haere, tē vai ra te hopoiʻa i muri mai. Tē vai ra te utuʻa i muri mai. Nō reira, ʻeiaha tātou e ʻimi i te rāveʻa, e nehenehe paha, ʻaita, ʻaita hōʻē vāhi i te Pīpīria, e même Nehemia rāua Etera, tē nā ʻō ra paʻi hōʻē tuhaʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaita paʻi tēnā ʻaito, e nā hea parau na, e parai paʻi te hara. E ʻaita rāua e rave i te pereʻoʻo e taora paʻi tāpoʻiraʻa i te hara, ʻaita. Mea ʻāfaro tā rāua parau i haere mai. Nō te mea faʻanahoraʻa te reira nō Nā te Atua te faʻanahoraʻa. Nō reira nō tātou o teie mahana, haere tātou i tā te Atua e parau, e tātou i tā te Atua e parau. Nō te mea ʻia tāpeʻa na ʻoe tā ʻoe e haʻapāpū ia te ʻē, haʻapāpū atoʻa ia i te ʻaita, ʻere ānei Papi Uiri. Haere ia tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. I roto paʻi i teie mau faʻanahoraʻa e ravehia nei. I roto paʻi i te tau tahito, i ravehia mai terā tau paʻi, e teie mau feiā paʻi, i haʻepōpōhia paʻi, e. Tē hinaʻaro nei ʻo Nehemia, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia teie mau nūnaʻa, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia arataʻi faʻahou i te ture a te Atua, ʻo tā rātou e iho na. E aha tō ʻoe manaʻo Papi Uiri? ʻAita atu iho ā rāveʻa, mai te peu e te Atua tei parau i te parau mai te reira te huru. E peʻe ia i tā te Atua, e? Teie nei, ʻua riro noa tātou i te tāmaʻi tītīʻaifaroraʻa i te manaʻo, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. Teie nei, ʻia hiʻo na mai paʻi tātou i te tahi hiʻoraʻa, hiʻoraʻa noa te. ʻO Pauro, tē faʻaʻite ra paʻi ʻo Pauro i te vāhi, e au paʻi te mau taʻata ʻo tei tāʻatihia e tā rātou mau tāne ānei, nā reira tā rātou mau vahine. Mai te peu e te vahine e faʻaroʻo, e ʻaita te tāne, te auraʻa, e moʻa paʻi ia te tāne nā niʻa i te tiʻaraʻa o te vahine. ʻAore rā te vahine, nā niʻa i te tiʻaraʻa o te tāne. Teie nei hōʻē i roto ia rāua, e ʻere paʻi te, parau paʻi tātou ē, e ʻere paʻi te mau taʻata ʻo tei niuhia i niʻa i te parau nā te Atua. Teie nei, ʻua oti rā i te haʻepōpōhia. Teie nei, i muri iho paʻi ia, te taeraʻa mai te parau mau i roto i te ʻutuāfare, nā hea ia? Teie nei, te parau ra paʻi te manaʻo tātararaʻa o teie parau nei ē, ʻia faʻaʻoromaʻi paʻi te vahine faʻaroʻo i tāna tāne, e ʻaita e faʻaroʻo, ʻia nehenehe tō rāua oraraʻa ʻia vai ʻāpipiti noa, e mai te peu e mea haʻepōpōhia, e moʻa ia te tāne faʻaroʻo ʻore i te vahine faʻaroʻo, e nā reira hoʻi te vahine, ʻere? Teie nei, mau ʻohipa te reira ʻo tei tupu i roto i te tau, e ʻaita teie ʻutuāfare i fāriʻi i te parau mau. Teie nei rā, ʻua fāriʻi i te parau mau. Teie nei, tē tae mai nei teie tītauraʻa, nō roto mai te Faufaʻa Tahito. Teie nei, ʻaita paha ia e ʻāpitiraʻa faʻahou te reira vai ra. Teie nei, ʻia hiʻo na tātou i te mau manaʻo paʻi tā Ietu e faʻahiti ra. Faʻahiti ra ʻo Ietu i te taime i roto i te Mataio i te pene 5, i te ʻīrava 30 paha, ʻaore rā 31, 32 i roto paʻi i te reira parau. Nā ʻō ra paʻi terā parau ʻo tei haʻapae i tāna vahine, e ʻere i tō te faʻaturi. Faʻaea atu ʻoe i te hōʻē vahine ʻāpī, ʻua faʻaturi ia. Teie nei, ʻaita atoʻa ānei hoʻi ia te reira tāfifiraʻa e noaʻa mai te peu ē, tē parau ra ʻo Etera rāua ʻo Nehemia e faʻaruʻe, ʻaore rā e faʻahoʻi i tā rātou mau vahine. I roto i te Faufaʻa Tahito, terā paha ia te faʻatureraʻa ʻo tei ravehia. Teie nei, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tē ʻōpani ra ʻo Ietu ʻia haʻapae te tāne i tāna vahine. Teie nei, nā hea paʻi tātou i te faʻatītīʻaifaro i te ʻohipa? E haere ia tātou nei i te faʻaotiraʻa a te Atua, e faʻaotiraʻa terā i faʻaotihia i roto i tōna tau te Faufaʻa Tahito, nō ʻō mai te faʻaotiraʻa i te Atua ra. Teie nei, e faʻaotiraʻa teie, tā Ietu iho i parau. ʻO tei haʻapae i tāna vahine e ʻere i tō te faʻaturi, ʻa faʻaea ai te vahine ʻāpī, ʻua faʻaturi ia. E ʻo tei haʻaipoipo i te vahine, ʻo tei haʻapaehia, ʻua faʻaturi atoʻa ia. Tē hiʻo ra ia tātou i teie manaʻo, e manaʻo, mea huru tāfifi i teie manaʻo, e. ʻAita e tāfifi mai te peu ē, terā tā ʻoe e parau ra, e haerehia i niʻa iho i te faʻanahoraʻa a te Atua, e. Te mea, i roto i te ʻĒtārētia o tāʻu e ora ra, e piti tau tiʻa tāʻu i ʻite mai te reira te faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai e tō mātou ʻorometua ʻo tītauhia tōna tiʻaraʻa i teie mahana, ʻua haere atu i te tahi vāhi e haʻapaʻo ai. ʻUa pāpetitohia, ʻua pāpetitohia te vahine, e ʻa tīaʻi atu ai paʻi e te taime e ʻāfaro mai ai rāua, e aha ia huru faʻanahoraʻa? Mai te ʻaero i te reira oraraʻa. E piti tāʻu e ʻite ra, e te haʻamata ra i te fifi i te oraraʻa i teie mahana. Nā hea, haere ia vai ra. ʻAita i haʻaipoipohia, nō te mea, ʻaita te tāne e māramarama ra, mea nā hea paʻi teie ʻohipa. Teie nei te vahine tei māramarama, ʻua tītauhia te vahine ʻia rave paʻi i te tahi faʻaotiraʻa i mua i te aro o te tāne. Teie nei, ʻaita te tāne e māramarama, nō te aha e haere mai i tāʻu vahine, e nō te aha e pāpetito, ʻaita hoʻi māua i oti i te haʻaipoipo. E te otiraʻa te vahine i te haʻaipoipo, ʻaita atu ra te tāne e nehenehe e faʻahou e ʻāpiti i tōna vahine, nā hea atu ra? Pēnei e pāhonoraʻa tā te taeaʻe Vincent. E problème là. Enfin, tā tātou paʻi haʻapiʻiraʻa tāpati, te hinaʻaro ra ʻo Pauro tē ʻite mai. E haere i niʻa i terā mau fifi tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Pēnei, tē faʻahiti ra paʻi te manaʻo i roto i te ʻEtera pene 66, ʻīrava 5. Nehenehe ʻoe Mami tē ʻō mai. ʻEtera pene 66, ʻīrava 5. Il y a pas de 66. Mais Esaïe, pardon. Itaia, hein? Itaia. Voilà, Itaia, pene 56, hein? Mais 66, ʻīrava 5. Ok. Itaia, e 66. ʻĪrava 2, hein? ʻĪrava 2. Mea hoʻi ia taiʻo na ia māramarama maitaʻi paʻi ia. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻīrava 2, nā tāʻu rima hoʻi i hāmani i tāʻu mau mea atoʻa nei. E i vai na hoʻi tāna mau mea atoʻa ra, tē parau mai ra ʻo Iehova. Teie rā tāʻu taʻata e haʻapaʻo, ʻo tē haʻehaʻa, e te ʻāʻau, ʻo tē haʻehaʻa te ʻāʻau o te taʻata, ʻo te tātarahapa, e te ʻāʻau tātarahapa, ʻo tē ruru tāina i taua nei mau parau. Taua nei mau parau, e. Tē taʻa ra tātou i ʻō nei. Bon. Nō te aha i teie, e faʻahiti e teie parau. E? E parau terā, nō teie mau vahine, ʻaita rātou e hinaʻaro faʻataʻa tā rātou mau tāne, ʻaore te mau tāne, hinaʻaro faʻataʻa i tā rātou, te manaʻo atoʻa e tā Pauro e parau ra, tē nā ʻō ra Pauro ra, ʻeiaha e haʻapae atu, e? Tā ʻoutou mau vahine, mau vahine tiʻaturi ʻore i te Atua. E? ʻEiaha. Teie nei, nō te aha ʻo Pauro e parau ē ʻeiaha. Terā ia tā ʻEtera e parau ra. Mai te peu ē te hōʻē vahine, i roto paʻi i terā faʻaotiraʻa, e faʻataʻa. E tē vai ra paʻi terā manaʻo, nā hea parau na, mea, nā hea parau na, tē vai ra te ʻāʻau peʻapeʻa, e ʻua ō mai te manaʻo tātarahapa, e nō reira, tē nā ʻō ra paʻi, tē ʻite na tō te reo farāni, tē nā ʻō ra, voici sur qui je porterai mes regards. Te Atua terā parau ra. E muri iho, tē nā ʻō ra, sur le pauvre qui a l'esprit abattu. Rānei? E muri mai tē nā ʻō ra, qui tremble à ma parole. E tē nā ʻō ra muri mai, écoutez la parole du Seigneur, vous qui tremblez à sa parole. E? I ʻō nei tātou i ʻite ē, e parau terā, nō te mau, nā hea parau na, e ʻere te haʻapori nā terā mau vahine. E ʻere te haʻapori nā terā mau tāne. Mai te peu ē, tātou, te parau tātou, tātou te mau Keretitiano. ʻUa ʻite tātou ē, ʻia haere tātou i ʻō, terā te fifi. Onoono atu ra tātou i te haere. ʻUa māʻiti paʻi e haere i ʻō. E, haere atu ra tātou. Teie nei, ʻua ʻite mau te reira hopoiʻa. Te taʻata e tātou haere atu ra i te, nō te faʻaoti tō tātou mau manaʻo hape. E rānei? Teie nei, nā hea, faʻahoʻi terā mau vahine, faʻahoʻi terā mau tāne, tā ʻoe hinaʻaro e rave, ʻia au tō ʻoe hinaʻaro ʻino, ʻaore e hape. E nō reira Pauro parau ē, ʻeiaha e faʻahoʻi. Terā rā, mai te peu terā vahine ʻaore terā tāne, tei roto ʻōna te hepe o terā taime. ʻUa here ʻōna terā tāne, tamariʻi tā rāua, e ʻere mea hoʻi ia, faʻaoti te hōʻē faʻaotiraʻa mai terā. Nō reira, i reira tātou i te hinaʻaro o Pauro e tūraʻi te mau Teretitiano, e tae noa atu te mau taʻata ʻere Teretitiano, ʻia haere rātou i te Atua ra. E rā, tē ʻite mai ra te Atua te hepohepo o te vahine. Tē ʻite mai ra te Atua te hepohepo o terā mau tāne. Māuiui paʻi te ʻāʻau. Māuiui. E tē ʻite atoʻa mai ra te Atua te māuiui terā mau tamariʻi. Mai te peu e rave i te reira faʻaotiraʻa. Tā te Atua hinaʻaro ia, ʻia hōʻē, ʻia hōʻē rātou, ʻia ʻāmui, ʻia ʻāmui rātou. Nō reira, ʻaita atu e vāhi, vāhi tā tātou e haere, haere i te Atua ra. E rā, i roto terā ʻāʻau tātarahapa, faʻaʻoreraʻa, ʻia nehenehe te Atua e haʻamaitaʻi mai. ʻAfai, manaʻo terā nō ʻō nei, E tano iho ā, e tano iho ā terā manaʻo tō ʻoe Vincent, ʻia tātarahapa iho ā. Nō te mea ʻua hape paʻi. ʻUa hape. ʻUa hape, nō te mea, ʻua ʻite nei hoʻi rātou i te ture a te Atua, ʻua auraro rātou, te mea i haʻapiʻihia ia rātou, nā Nehemia rāua ʻo Etera. ʻAita rā i faʻaroʻo, ʻua faʻaruʻe atu ra te mea tā te Atua i hōroʻa mai, mea maitaʻi, ʻua rave atu, ʻua haere atu ia te vāhi ʻē, te vāhi ʻē e fifi roa atu ai. Teie mahana Papi Uiri, teie paʻi mahana. E aha ia tō ʻoe manaʻo tā Etera hinaʻaro ra e rave? E faʻahoʻi teie mau tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻAore rā, e ʻimi hōʻē rāveʻa nō te ʻāparauraʻa, ʻaore rā nō te faʻaotiraʻa hōʻē parau, ʻia nehenehe rātou ʻia tāhōʻē maitaʻi i roto i te ʻohipa e tupu nei. Mai tā tātou e paraparau nā mua, ʻea. Teie mau taʻata, mau taʻata teie nō roto mai te tītīraʻa o Paparonia. Teie faʻahoʻihia mai nei i Ierutarema. Tē vai nei te tahi mau taʻata ʻo tei faʻaea i tā rātou mau vahine, haʻapepa paha i tā rātou mau vahine i Paparonia. Nō te mea, teie nūnaʻa, e nūnaʻa ʻĪteraʻera iho ā teie nūnaʻa, e ʻere rā terā mau taʻata ʻo tei toe mai, ʻo tei nā Ierutarema mai te haere mai i Paparonia, ʻo rātou teie e hoʻi faʻahou nei, mea iti roa paha ʻo rātou ʻo tei hoʻi faʻahou i Ierutarema. Mai te peu e te mau taʻata ʻo tei faʻaruʻe i Ierutarema i te 10raʻa o te matahiti, teie taime tei niʻa ia rātou te 80raʻa o te matahiti, e tē hoʻi ra rātou i ō rātou. Te auraʻa, ʻua paʻari teie mau taʻata i roto i te rave. E, nehenehe parau. Teie nei, te mau taʻata ʻāpī paʻi ʻo tei faʻaea i tā rātou mau vahine i Paparonia. Nā hea paʻi ia i tae mai i roto i te vāhi nei? I roto paʻi i te manaʻo, i roto i te manaʻo o Etera, te manaʻo o Nehemia, maoti rā, ʻia hiʻo paʻi te taʻata i tāna vahine, e ʻere nō te ʻōpū. E ʻere paʻi nō roto i te ʻōpū, nō roto mai rā i teie ʻōpū Tanaana e te mau mea, te mau ʻōpū atoʻa i muri iho. Te reira paha tā Nehemia e parau ra. Te mau taʻata paʻi ʻo tei faʻaea mai te vahine i te tau faʻatītīraʻa i Paparonia. Nā hea ia i tae mai i teie taime mai te peu ē tē vai ra te faʻatureraʻa i faʻaturehia. Nō reira ia tātou i taiʻo atu ai i teie manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra. E moʻa paʻi te vahine i te tāne faʻaroʻo. Te auraʻa i roto i te faufaʻa ʻāpī, ʻaita te parau nō te faʻataʻaraʻa e riro ra i mea faʻahiahia i mua i te aro o te Atua. Teie nei, te parau nō te faʻataʻaraʻa, e ʻere te hinaʻaro o te Atua i te reira, i teie mahana. E parau te reira tā te Atua e hinaʻaro, ʻia haʻamauhia i roto i te feruriraʻa o te tāne e te vahine, ʻo tei tāʻati ia rāua i mua i te aro o te Atua. Mai te peu ē ʻo rāua, te hōʻē ʻo tei rave i te tāʻatiraʻa e te Atua, ʻaita te tahi. Teie nei, ʻeiaha ia nō te mea, ʻaita te tahi i riro ei taʻata faʻaroʻo, e ʻua riro te tahi ei taʻata faʻaroʻo. Nā te reira paʻi ia mea e faʻataʻa i tō rāua oraraʻa, ʻeiaha. E au rāua ʻia ora ʻāmui. Teie nei, i roto paʻi te manaʻo o te ʻīrava, te parau paʻi te manaʻo o te ʻīrava ē, e moʻa paʻi te vahine i te tāne faʻaroʻo. ʻAore rā, e moʻa te tāne i te vahine faʻaroʻo. Teie nei, nā te reira paʻi ia mea e faʻatītīʻaifaro, māvāhiti, māvāhiti, māvāhiti e tae roa atu i te taime e māramarama ai te hōʻē i roto ia rāua, ʻia hoʻi te Atua ra, e hoʻi atu ai te Atua. Manaʻo roa i te tahi taote tōʻu. E 30 matahiti tō te vahine faʻaʻoromaʻiraʻa i te huru o tāna tāne. E maha paha matahiti nā mua e faʻaruʻe mai ai te tāne. ʻōna ia te taʻata i tūtoro ā, te haere mai i te pureraʻa. Tē taʻa ra iā ʻoe, te faʻaotiraʻa te vahine i te pureraʻa nō tāna tāne i mua i te aro o te Atua, pauroa te mahana. E ʻia tae na i te tāpati, te ʻāmuiraʻa ia te pure nō tāna tāne. 30+ matahiti i muri iho, i fāriʻi ai te taʻata ē, ʻo Ietu tōna Faʻaora. ʻĀmene. Bapetitohia atu ai, e maha paha matahiti i muri iho nā. ʻIa paʻi tātou e ʻarahuta noa i te manaʻo ē, i roto i te Faufaʻa Tahito mai terā ia, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī ra mai terā ia. ʻEre? E au tātou ʻia paraparau maitaʻi, nā hea, nō te mea, nā taʻata ʻAifiti, nā taʻata teie ʻo tei poietehia e te Atua, ʻia au i te hōhoʻa o te Atua. Teie nei te hōroʻa mai nei te mau haʻapiʻiraʻa i roto, ʻaita vau e faʻahapa ra. ʻAita vau e faʻahapa ra i te ʻohipa ʻo tei tupu i roto i te anotau te Faufaʻa Tahito, e te ʻohipa taʻa ʻē ia i te ʻohipa ʻo tei tupu nei i teie mahana. Tāpaʻo ia te manaʻo. Māuruuru maitaʻi Papi Uere. Taeaʻe Vincent. I roto paʻi i te uferaʻa a te mau tamariʻi, ʻua hinaʻaro ānei ʻo Nehemia e ʻo Etera ʻia hoʻi hoʻi teie mau tamariʻi i niʻa iho i teie mau ʻēʻa i faʻataʻahia nō rātou, nō te mea te tau ʻĪteraʻera i ravehia mai, ʻua arataʻi mai na te Atua ia rātou, e tae ra mai hōʻē taime, ʻua hahi ʻē faʻahou. Tē hinaʻaro ra rā rāua ʻia faʻahoʻi faʻahouhia paʻi teie mau tamariʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia ʻite paʻi rātou ē, ʻeiaha e rave faʻahou i terā mau hara. Ara, te vāhi faufaʻa rahi o tā tātou mau tuatāpaparaʻa, te parau nō te tamariʻi, e ʻere te reira te fifi. ʻAita paʻi te parau o te tamariʻi faʻahiti pinepinehia. Te parau nō te tamariʻi, te fifi noa nō te mea ʻaita rātou i māramarama faʻahou i te parau o tō rātou reo. Nō te aha, nō te mea ʻaita rātou i haʻapiʻihia tō rātou mau metua, tō rātou iho reo. E rā nei, teie nei, te māmā nā rātou e haʻapaʻo ra tō rātou mau tamariʻi, ʻua tūraʻi atoʻa rātou i tā rātou mau tamariʻi, ʻia peʻe i tā rātou haʻamoriraʻa. E rā nei, teie nei, ʻo vai terā e fifi ra? Mau tamariʻi, ʻaita, te metua terā e fifi ra, i roto paʻi i tā rātou faʻanahoraʻa. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi te Atua paʻi i niʻa paʻi te vahine paʻi fānauhia mai paʻi e Aperahama, te piti o te vahine ā, te taime ʻoia Aperahama faʻahoʻi ia terā vahine ā. E te parau ra te Pīpīria, ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua i terā vahine, e tāna tamaiti. I roto paʻi ia tō rāua oraraʻa. Teie nei, te parau nō te haʻamaitaʻiraʻa, te vahine ʻaore te tamariʻi, nā te Atua te reira. Tā tātou nā e hinaʻaro, ʻia māramarama mai paʻi tātou, terā paʻi te hopeʻaraʻa, te haʻapaʻo ʻore o te tamariʻi ʻĪteraʻera. Nō tātou i teie mahana, te mau taʻata e parau ra e Teretetiano rātou, tē vai ra te hōʻē faʻatureraʻa tā te Atua e vaiiho mai, nō te tupu maitaʻiraʻa tōna oraraʻa faʻaroʻo. E rā nei, ʻua parau atoʻa mai ra te Atua, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā. E rā nei, te tahi taime, i roto hoʻi ia tō tātou haʻapaʻo ʻore, tātou e rave, e ono noa i te rave te mea tā te Atua parau mai, ʻeiaha. Teie nei, ʻia topa na tātou i te fifi, ʻaita tātou e nehenehe e pari i te taʻata, ʻaita tātou e nehenehe e pari i te tamariʻi, ʻaita tātou e nehenehe e pari i te Atua, ʻo tātou noa tā tātou e au i pari. Teie nei tā te Atua hinaʻaro ra, hinaʻaro te Atua, ʻia ʻite maitaʻi paʻi ʻoe, ʻua harahia ʻoe i te Atua. E rā nei, te parau o te Atua terā vahine ʻōpuahia e pehe i te ʻōfaʻi. E rā nei, tē nā ʻō ra ʻo Ietu, iā ʻoutou nei, ʻaita e faʻahapa atu iā ʻoe. Haere rā. Haere rā, ʻeiaha ʻoe e haʻapaʻo. Te reira te fā a te Atua. E te reira te fā tā Ietu i haere mai. Te reira, nō reira Ietu parau ē, teie mahana, ʻaita e Hereni faʻahou. E? Hōʻē ā tātou i roto i te Metia. Metia. Nō reira, tā te Metia, tā Ietu hinaʻaro, te faʻahoʻiraʻa mai ia tātou, ia tāna mau tamariʻi, i roto i te mea, tāna i ʻite ra, mea faufaʻa te reira nō te taʻata, mā te hiʻo atoʻa, te ʻohipa i tupu i te anotau o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻUa riro te reira e haʻapiʻi nō tātou, haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. E rā nei? ʻA onoono atu, rave i te mea tā ʻoe i ʻite ra, e ʻere te mea maitaʻi, e ʻohipa ʻoe te reira. E rā nei? Mea ʻo te Atua ra, mai te peu hinaʻaro e hoʻi mai. Matara nō te ʻūputa, nō te fāriʻiraʻa. Nō te mea e Atua aroha hoʻi tō tātou. E Atua aroha, e rā nei? Mea ʻite ra tātou, te aroha o te Atua, tē vai ra hoʻi te taime e piri ʻōna. E piri i te ʻūputa o te aroha. Mai te peu ʻaita ʻoe e haʻapaʻo. Mai te peu ʻaita ʻoe e haʻapaʻo, e mai te peu ʻaita ʻoe e ʻimi, terā ʻoe, tātaʻi tō ʻoe Fifi. Fifi. E nehenehe nā te Atua e tātaʻi i tō fifi, nā ʻoe e tātaʻi, ā. E te reira tā te Atua e hinaʻaro. E nehenehe te mau ʻōhie e tae atu ra i mata e māuiui, mea e ʻu tātou i nā reira te haere. E rā nei, faʻaʻoro mai. ʻIa faʻaʻī paʻi tā ʻoe hara i mua i te Atua. Voilà, te reira te mea faufaʻa rahi roa nō tātou i teie mahana, e rā nei. ʻUa ʻite tātou, te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua hara ia rātou i te Atua, ʻua tae mai te utuʻa. E? E utuʻa pohe, e, ʻua pohe te tahi pae, ʻua ora rā te tahi pae, i roto i terā parau e tātarahapa. Tātarahapa te tahi pae. Nō tātou teie mahana, hōʻē ā faʻanahoraʻa. E rā nei, ʻaua, te tahi E te mea, terā tau e orahia mai e Nehemia e ʻo Etera, tātou atoʻa ia teie mahana. Pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi. Nō te mea tē vai ra atoʻa ra hoʻi te mau taʻata faʻaroʻo ʻore, ʻeiaha te tamariʻi nei. ʻOia, ʻoia. Tātou atoʻa te mau metua, tē haʻapiʻi atoʻa ra tātou i te parau a te Atua. E hiʻo nei tātou i tā tātou tuatāpapa, ʻaita hōʻē ā, ʻaita ʻōna e tō roto terā fifi. Mai te mau feiā arataʻi e tae ra atu i te mau tamariʻi. Pauroa ʻua hara. Pauroa. Pauroa. Nō tātou i teie mahana, ʻeiaha tātou e parau. E au ia tātou ʻia faʻaitoito. Voilà, faʻaitoito i te pure i te tahi nō te tahi, pure i te tahi nō te tahi, pure nō te mau ʻorometua nei, pure nō te mau tamariʻi. Te reira tō tātou oraraʻa i teie mahana. ʻEiaha paʻi tātou e faʻahapa atu i te tahi. E, tā tātou, te tuhaʻa a Ietu i hōroʻa mai nā tātou, ʻia nehenehe paʻi terā ʻati faʻahouraʻa te tahi e te tahi. ʻIa nehenehe, ʻia hoʻi faʻahou mai, ʻia nehenehe faʻahou paʻi terā, nāhea parau, tauahiraʻa i te tahi e te tahi. Nō te mea, tē ʻitehia ra te reira tuhaʻa atoʻa i roto i te ʻĒtārētia, e au hoʻi, ʻia tāmahanahanahia. Nō te mea, ʻeiaha ia, ʻia hara anaʻe ra, ʻa tahi ra, ʻaita te reira hiʻoraʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua. Tā te Atua hinaʻaro, ʻia tauahi mai, faʻahoʻi mai. Pāpū mai, e hiʻo nei tātou. E reira paʻi ʻōna e feruri ai ē, mea maitaʻi hoʻi teie faʻanahoraʻa. Voilà, e hiʻo nei tātou i teie mahana. Hōʻē ʻutuāfare teretitiano, ē, foie chrétien. Tē vai ra te fifi i roto. E. E? Parau mau roa. ʻIa, hōʻē ʻutuāfare teretitiano parau mai iā ʻoe, ʻaita tātou. Te haʻavare ra ia. Tātou haʻavare, hōʻē haʻavare ia. Tē vai ra te fifi. Tē vai ra. Voilà, e aha atu ā paʻi ia te mau ʻutuāfare, e ʻere te vahine faʻaroʻo, ʻaore e ʻere te tāne faʻaroʻo. E aha atu ā paʻi ia fifi. E rā nei, e nō reira te Atua parau ʻeiaha. E rā nei, mai te peu e te fifi ra nā tāne vahine teretitiano, e aha atu ā paʻi ia e faʻaea nei te mau taʻata nō rāpae. ʻAita rātou e haʻamori ra te Atua parau mau. Te reira paʻi tō tātou hiʻoraʻa i teie mahana, mai te peu e tā ʻoe tāne nō roto i terā faʻaroʻo, tā ʻoe vahine nō roto i terā faʻaroʻo, tē vai ra terā au ʻore tō te metua, tō te metua paʻi i roto. ʻAita te reira tā te Atua haʻapiʻiraʻa, tā te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe paʻi rāua ʻia ʻati maitaʻi i roto i terā faʻaroʻo. Terā paʻi ʻatiraʻa tō te Atua. ʻUa riro paʻi te reira e faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana, nō te mea tē tupu nei teie mau fifi i roto i te ao taʻatoʻa nei, ē? Pāpū Vesa. Pāpū Uiri. Te tumu paʻi tātou fifi noa ai, i mua paʻi teie mau faʻanahoraʻa, teie paʻi mau ʻohipa e tupu nei, mai iā Etera rāua ʻo Nehemia. Tātou paʻi teie mahana, tē haʻapaʻo noa ra paʻi tātou iā tātou. ʻAita paʻi tātou e tuʻu ra i te Atua i mua. ʻUa rave noa atu ra tātou i tō tātou hinaʻaro, ʻo vau rahi mea maitaʻi aʻe mai terā. Te reira mau ānei te hinaʻaroraʻa o te Atua? I roto i te parau mau, e ʻere te hinaʻaro o te Atua i te mea ʻōpapa i te tahi pae, ʻōpapa i te tahi pae. Nā ʻō ra paʻi ʻo Etera, ia ʻo Etera ʻo Mōte i roto i te Teuteronome pene 28 ānei, nā ʻō ra paʻi terā parau, e haere ʻoe ʻĪteraʻera i haʻapaʻo i tāʻu faʻaueraʻa. E haʻapaʻo maitaʻi, eʻita teie mau fifi e tae ai i niʻa iho iā ʻoe. Hōʻē atoʻa ia nō tātou i teie mahana. Hōʻē atoʻa ia nō rātou i te tau iā Etera e ʻo Nehemia. E hōʻē atoʻa ia ʻo tātou i teie mahana. ʻAhani paʻi ʻoutou i fāriʻi i te Atua, ei Atua arataʻi ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Nō reira tātou i faʻaʻohipa ai terā mau 127, e te ʻīrava 1. ʻIa ʻore paʻi Iehova ʻia patu i te fare, e paturaʻa faufaʻa ʻore tā te feiā patu fare. Mai te peu e haere mai tātou, e parau tātou, e faʻaō ia tātou i roto i te tāʻatiraʻa. Te reira tāʻatiraʻa, tāʻatiraʻa aha te reira? Tāʻatiraʻa te reira nā te taʻata i faʻatupu. Teie tāʻatiraʻa, e tāʻatiraʻa teie nā te Atua, nā te Atua i faʻatupu, nō te mea te reira te ora tā ʻoe e hinaʻaro ra, mai te peu e tē hinaʻaro ra ʻoe i te ora. ʻIa nehenehe paʻi te parau nō te oraraʻa ʻutuāfare nā mua roa, ʻia ʻitehia i roto i te oraraʻa o te taʻata, te tāne e tāna vahine. ʻEiaha paʻi ʻia riro ʻoe ei vahine faʻaroʻo ra, ʻāpata noa atu ʻoe i tā ʻoe faʻaroʻo, ʻere? E ʻere ia te ʻohipa nāʻu. Teie nei, e ʻere mai te reira. E au ʻia paraparau ʻāmui, faʻaea noa ʻoe i roto i tā ʻoe tiʻaturiraʻa, faʻaea noa hoʻi te tahi i roto i tāna tiʻaturiraʻa. Teie nei, e aha rā ia te ʻohipa tā te taʻata fātata e piʻo i te Atua e rave, maoti rā te aniraʻa ia i te Atua, ʻia tauturu mai tōna hoa vahine, ʻaore rā tōna hoa tāne, ʻia nehenehe aʻe tā rāua tiʻaturiraʻa iā ʻoe, ʻia ʻitehia, ʻia tupu paʻi. ʻEiaha paʻi e tiʻaturi te tahi ā mea, tiʻaturi te tahi te Atua. Te ʻohipa ia e tupu nei. Teie nei, e aha paʻi te ʻohipa tā tātou e rave, maoti rā ʻo te pureraʻa ia, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia i te Atua i tōʻu ʻere, ʻeiaha nō te mea ʻaita te Atua e ʻite mai nei i tō tātou ʻere. Tē tīaʻi ra te Atua iā ʻoe, e aha tā ʻoe faʻaotiraʻa, e aha tāʻu faʻaotiraʻa, e aha tā tātou faʻaotiraʻa, e nā roto i te faʻaotiraʻa, e nehenehe te Atua ʻia hōroʻa mai te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe te oraraʻa o teie nā tātou tei tāʻatihia, tiʻaturiraʻa e tā te tahi, e tiʻaturiraʻa e tā te tahi. ʻIa riro ei hōʻē aʻe tiʻaturiraʻa i roto i te tau tā rāua e ora. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Taeaʻe Vincent. ʻO te ʻohipa ia tā ʻEtera e rave ra. Tē hinaʻaro ra ʻōna ʻia faʻahoʻi marū noa mai terā mau, terā paʻi mau. Nā mua roa rā, teie mau faʻatere, teie mau faʻatere i māʻitihia nō te haere i roto i te hiero. ʻO rātou atoʻa tē nā mua roa, ʻia faʻahoʻihia mai. ʻEiaha paʻi rātou e faʻaea noa atu i ʻō, ʻia hoʻi mai rā rātou, ʻia hoʻi noa mai rātou, e hoʻi atoʻa mai teie mau nūnaʻa, ʻere ānei? Nā. Te mea, te parau, te vāhi, e ana e parau, te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai i ʻō nei, e mau taʻata hara teie i mua iā ʻEtera rāua Nehemia. E? Te mau parau ʻāti Levi, te mau parau tahua, te mau feiā faʻatere o te pupu taʻata ʻĪteraʻera, ʻua rave i te hara. E? ʻUa rave i te hara. Teie nei, ʻEtera, ʻaita ʻo ʻEtera, nā hea paʻi parau nā, i pāpā, i lapa i te par quatre chemins, tā? E ʻāfaro noa. ʻĀfaro noa. E? Teie te hara tā ʻoutou i rave, e i mua i te Atua, hara ia ʻoutou, e tae mai te utuʻa nō te mea parau te, ʻia rave ʻoutou te hara, terā te mea e tae mai. Tei mua rātou i te pohe, e te ora. E te ora. Nā rātou ia e māʻiti. Nā rātou ia e faʻaoti, te hōʻē faʻaotiraʻa, ʻia ora rātou, ʻaore rā ʻia pohe rātou. E ʻere nā Nehemia, nā ʻEtera, parce que ʻo Nehemia, parauhia ra, ʻo Nehemia, c'est un réformateur. E? Nāna e mea, nā hōʻē mea, faʻaʻāpī te oraraʻa o te tamariʻi ʻĪteraʻera. Teie nei, vau paʻi te mana, Papi Levi, ʻoe Mami e mea, e rā nei. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou mea moniteur, tē nā ʻō ra paʻi, taiʻo nā tō terā farāni, terā rā, ceux qui tremblaient devant la parole de Dieu s'assemblèrent aux côtés d'Esdras et décidèrent de faire des changements dans leur engagement collectif avec Dieu. Te reira. E terā te manaʻo tā tātou i tāpeʻa mai, teie nei ia au, tātou te mana. Vaiiho na tātou ia mea mā. Mua paʻi te parau a te Atua, tē faʻaʻite mai ra, terā te hara tā ʻoe e rave ra. E? E aha tōʻu huru, e aha tōʻu manaʻo. Tē mataʻu ānei rā vau i mua i te parau a te Atua, nō te hara tāʻu i rave ra. Mai te peu tē tupu ra te reira mea i roto i tōʻu oraraʻa, tōʻu mau manaʻo, e māramarama ia tātou, parau nō te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻo tē hara i mua i te Atua. ʻAita atu e fānaʻo ra, ʻaore, ʻaita atu e ʻōpua ra, ʻia hoʻi te Atua. Hoʻi te Atua ra. Hoʻi te Atua. Hoʻi te Atua ra, nō te mea. Te reira te ora. Te reira te ora, nōʻu, e nō tōʻu hoa, e tā māua fiti tamariʻi. Nō te mea e ʻere vau nei. ʻEiaha paʻi ʻo vau nei, ʻaita ia, e. Nā, mai te peu roa e tāʻu tāʻiraʻa, te reira te mea mātāmua. E rā, nō te aha, nō te mea te toe e matara noa i te reira fifi, e rā nei. Ā, manaʻo terā. Haere ai tātou i mua, tē haere noa atu ra te hora te potoraʻa. E aha paʻi ia tō ʻoe manaʻo, Papi Willie, i roto paʻi tō tātou ʻutuāfare teie mahana. Tā tātou mau tamariʻi, mai te peu ʻua haʻahiʻi ʻē atoʻa atu terā vāhi. E faʻaʻitehia mai ra teie taeaʻe Vincent. E aha paʻi ia tā tātou ʻohipa e rave i teie mahana tā tātou faʻaotiraʻa. ʻEiaha nā tātou e faʻaoti i tō rātou parau. ʻIa faʻaitoitohia rā rātou, ʻia hoʻi mai i roto i te ʻutuāfare. ʻIa nehenehe paʻi te reira tāʻamuraʻa tō te mau metua, e te mau tamariʻi. ʻIa maitaʻi noa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E, teie mahana, nehenehe parau e, tē vai nei te tahi mau ʻutuāfare ʻo tei topa atu i roto i te reira fifi, ā. Te fifi, ʻaita nā metua e ʻāfaro faʻahou. Teie nei, ʻua faʻaea mai te metua, metua tāne ānei, metua vahine ānei, i te ʻutuāfare, e ʻua haere te tahi rāpae au. ʻAita te tiʻaturiraʻa i mōrohi, tē vai noa ra hoʻi te tiʻaturiraʻa. E aha rā te ʻohipa e tupu ra, e māʻinoʻino paha ia tō te vahine i tōna hoa tāne, ʻaore rā, e māʻinoʻino tō te hoa tāne i tōna hoa vahine. Teie nei, te reira vairaʻa, nā vai e faʻaʻāfaro i te reira fifi? ʻAita atu e mea nehenehe e faʻaʻāfaro, e ʻere nā te Atua e faʻaʻāfaro. ʻUa hōroʻa mai na te Atua i te faʻatureraʻa, ʻia riro ʻōrua mai terā, ʻia here te tahi, te tahi, e tae noa atu i te hopeʻa. Nō te mea, tē hinaʻaroraʻa ʻoe i te Atua, e ʻere nō teie taime, mai te paʻi tā tātou e ʻite nei, ʻua tāpae tātou i roto i te tahi o te mau ʻōroʻa rarahi aʻe o te nūnaʻa māʻohi. ʻEre, tē vai ra te ʻōroʻa Noera, tē vai ra te ʻōroʻa matahiti ʻāpī. I roto i te taʻatoʻaraʻa o te matahiti, e haʻapaʻo vau i tōʻu hinaʻaro. ʻIa tae mai te ʻōroʻa fānauraʻa, e te ʻōroʻa matahiti ʻāpī ra, e hoʻi vau i te Atua ra. E ʻere mai te reira. E mea taʻa ʻē roa i te reira faʻanahoraʻa. E ʻere mai te reira. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia ʻāpiti mai ʻoutou iāʻu, ʻia vai terā tāʻamuraʻa vau e ʻoutou i te mau mahana atoʻa, te mau taime atoʻa, tō tātou oraraʻa, tā tātou ia ʻohipa e rave nei. Teie nei, te fifi i roto i te mau ʻutuāfare tā tātou e ʻite ra mai terā, ʻaita atu e rāveʻa, e ʻere nā te Atua e ʻāfaʻi mai te tātararaʻa, nā ʻoe iho. ʻEre, nā ʻoe iho e tātara tō ʻoe fifi i roto i tō ʻoe oraraʻa. Māuruuru maitaʻi e Papi Wiri. Taeaʻe Vincent, nā roto e pūʻohu noa mai ʻoe tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea tē piri atu ra tātou i te hora. E nā ʻoe hoʻi e faʻaoti mai atoʻa tō tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻAita te manaʻo rahi paʻi i ʻō nei, nō tātou, e paraparau ra te parau a te Atua, tē nā ʻō ra paʻi hoʻi manaʻo i ʻō nei, être un disciple signifie obéir. Obéir. Hein? Pas seulement connaître. Nō reira nō tātou teie mahana, tātou e paraparau nei, tē paraparau nei tātou i mua i te mau taʻata, e tē vai ra terā fifi paha. E tē parau ra paʻi Itaia, ʻa taiʻo i te parau. ʻIa rurutaina ʻoe. E nehenehe nā tātou e parau ra te parau ʻia rurutaina te taʻata. ʻUa faufaʻahia te parau nō tātou, e nō rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e? Nō reira te manaʻo, pūʻohuraʻa, e faʻaitoito i te taiʻo i te parau a te Atua. E rā nei, e ani te Atua e te tauturu, ʻia mārama mai ia te mea, teie nei e pāhono mai tō tātou mau hepohepo ānei, tō tātou mau fifi ānei, pure te tāne nō tāna vahine, pure te vahine nō tāna tāne, e pure rāua nō tā rāua fētiʻi tamariʻi. Fētiʻi tamariʻi. E rā nei, nō te aha, nō te mea, tē ō atu ra tātou i roto i te anotau fifi, tō tātou oraraʻa hou Ietu e mea. Terā noa te manaʻo, pūʻohuraʻa, mea, e ora tātou ʻia peʻe i te faʻaueraʻa a te Atua, tē nā ʻō ra paʻi hoʻi manaʻo, notre Dieu, c'est un Dieu d'ordre. C'est pas un Dieu de désordre. E Atua ʻāfaro. Nō reira. E ʻere te Atua ʻānoʻi. E ʻaita, e ʻere ʻōna te Atua ʻānoʻi noa. Terā ia te manaʻo hopeʻa, ā? Nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. Nō reira, māuruuru tō tātou manaʻo, māuruuru te faʻaroʻo mai, haʻamāuruuru tātou i teie nei, tō tātou Atua. ʻOia mau ē tō mātou Atua e Iehova, māuruuru nō te mea ʻua riro tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine i te anotau o Etera mā, o Nehemia mā, ʻia e faʻahaparaʻa nā mātou, e hiʻoraʻa nā mātou, nō te mea e taʻata atoʻa mātou mai ia rātou i roto i tō mātou oraraʻa hapehape. Te Atua, māuruuru nō te mea ʻua riro te mau arataʻiraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa, e tauturu rahi nō mātou i te tau tā mātou e ora nei, hou ʻo ʻoe hoʻi mai ē. Nō reira, haʻamaitaʻi taʻa mai ʻoe, tō mātou taeaʻe Willie, tae noa atu tō mātou tuahine, e Ana, tae noa mai iāʻu iho nei, e rātou atoʻa tei faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e nā te Atua ia ʻoutou e haʻamaitaʻi e tauturu i roto i tā ʻoutou tiʻaturiraʻa. Nō reira, ani atu mātou iā ʻoe e te Atua, te pure i roto i te tiʻaturiraʻa, faʻaroʻo mai ʻoe i tā mātou aniraʻa, e ʻua faʻaʻore ʻoe i tā mātou mau hara atoʻa, e ani atu mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.